أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Wahai orang-orang yang beriman, kamu diwajibkan berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang yang dahulu daripada kamu, supaya kamu bertakwa. Bulan Ramadan, di awalnya rahmat, pertengahannya keampunan, dan di akhirnya pelepasan dari api neraka. Ibadah puasa merupakan ibadah zahir dan batin, latihan ibadah yang mengembalikan manusia kepada fitrah yang asal. Ramadan, bulan penyucian hati dan jiwa, bulan tarbiyah ruhiyah. Syaum. Begitu segera berlalu waktu-waktumu tanpa pernah diberikan kepayahan, kini ia kembali. Ia datang membawa 1001 perbezaan insan dan kemanusiaan yang melarutkan segala keegoan, budaya lapuk dan songsang, yakni gaya hidup yang melupakan perjanjian. Bukan kerana hanya dahaga atau lapar. Ia datang membawa 1001 rahasia. Kau lebihkan waktu-waktu yang tinggal, berteluku setiap malam. Tiada ucap selain zikir, mengingati detik-detik yang berlalu, agar berlagu cahaya, mentarbiah batin dan zahir, dan istiqamah zahir dan batin, berjuang di landasan kasih sayang, reda, bersyukur, dan berusaha memakmur syariat-syariah. Jangan terus tersungkur. Detik demi detik yang datang dan berlalu, tiada yang ditinggalkan selain amal yang kekal, bakal menutup setiap silap atau alpa. Hidupkan segala waktu, detik dan kesempatan, selagi masih ada untuk dilafazkan, diniatkan, dizikirkan, hanya semata kerana Dia yang Maha Agung. Alhamdulillahirrabbilalamin. Alhamdulillah, pada kali ini saya sangat berbesar hati dan sangat teruja sebenarnya kerana saya akan menyantuni dan menemubual seorang figura prolifik, kan? Dan beliau seorang yang pastinya sangat dikenali dalam kalangan pencinta karya kreatif, seni kreatif di negeri Sabah ni. Kalau saya sebutkan nama beliau, pastinya tidak asing dalam kalangan pengkarya, pengarang puisi di negeri Sabah khususnya. Dan beliau yang saya maksudkan tidak lain dan tidak bukan adalah sastrawan negeri Sabah, Tuan Haji Sukur bin Haji Usin, yang juga dikenali sebagai nama pena beliau sebagai Hashuda Abadi. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat datang ke UiTM. Alhamdulillah. Untuk pertama-tamanya saya ingin mengucapkan terima kasih kerana Tuan Haji sudi untuk menerima jemputan untuk hadir ke program kita pada hari ini, iaitu Wacana Ramadan Ar-Raudah. InsyaAllah Tuan Haji. Untuk pertama-tamanya mungkin kita mahu jugalah mengenali lebih lagi nama di sebalik Hashuda Abadi itu sendiri, kan?
Ya, mungkin Tuan Haji boleh kongsikan kepada kami siapa dia Hashuda Abadi dan mungkin latar belakangnya. Silakan. Terima kasih. Saya pun pertama-tama kali ingin mengucapkan terima kasih kepada UiTM Sabah kerana mengundanglah untuk program yang saya kira turun kali kan. Betul. Yang diadakan. Baik, pertanyaan tadi itu memang sering dipertanyakan lah juga. Kalau kadang orang bertanya kan, macam mana Hashuda Abadi itu boleh jadi kan? Tapi itu mungkin saya tidak perlu jelaskan lah. Yang nama itu agak tidak penting sangat. Yang penting ialah bagaimana seorang figura bernama Hashuda Abadi itu terlibat dalam dunia kesusastraan tanah air lah sebenarnya. Selain memang aktif di negeri Sabah ini juga, saya juga terlibat dengan gerakan sastra di negara kita, Malaysia kan. Jadi saya mula terlibat dengan dunia kesenian dan juga kesusastraan di Sabah ni sejak saya mula bekerja lagi lah pada tahun 1979. Jadi sudah ada lebih 4 dekad yang lalu lah kan. Lebih 20 tahun. Lebih 40 tahun. Jadi bermula sebagai bukan sebagai penulis, sebagai seorang penari. Penari Ya. Oh, jiwa seninya. Dulu ada masa muda-muda lah, masa saya remaja kan. Pada masa itu baru umur 19 tahun. Sangat remaja. Tapi sudah beberapa tahun kemudian saya rasa saya tidak begitu sesuai untuk menari. Ya. Jadi ada sebabnya lah. Jadi saya sebab pada masa saya terlibat dengan dunia kesenian hari masa itu, saya belajar menulis lah kan, belajar menulis sebab pada tahun 80-an masa itu 80-an dunia penulisan di Sabah ni tidak begitu ketara lah. Ya, lebih kepada kesenian. Sama ada tarian, teater dan muzik tradisional lah kan. Tapi pada tahun selepas tu hujung 80-an atau pertengahan 80-an sudah berlaku itu dan saya pun menulis di surat khabar sangat aktif pada awal 80-an tu, 81 gitu kan. 81 memang sangat aktif. Saya menulis setiap minggu tersiar di surat khabar. Ya. Sehingga pada tahun 85 sebuah karya saya bertajuk Salam Buat Kekasih diberikan hadiah sastra Malaysia, satu anugerah yang agak berprestige di negara kita. Dan di Sabah punya saya adalah penulis yang keempat dengan masa yang agak lama juga baru saya dapat anugerah itulah. Jadi alhamdulillah lah sampai sekarang lah saya terus menulis dan saya penulis di Sabah ni kebanyakan memang menyertai persatuan penulis lah. Ya. Sebelum tu saya dengan kumpulan anak seni yang awal dulu. Baru selepas 10 tahun saya bersama dengan Ikatan Penulis Sabah lah, saya yakin inilah. Saya pernah menjadi ketua satu Ikatan Penulis Sabah selama 20 tahun. Jadi sekarang ni saya hanya merupakan seorang penasihat lah. Pengurusi Majlis Penasihat Ikatan Penulis Sabah. Ya. Tapi masih aktif bersama dengan Ikatan Penulis Sabah. Ya, masih aktif dengan persatuan inilah. Bagi penasehat, insyaAllah. Baik. Okey, seperti yang Tuan Haji sebutkan tadi, sangat bagi saya, di awal usia Tuan Haji sudah berkecimpung dalam bidang ini, dalam penulisan dan pengarangan artikel-artikel lah, gitu kan. Dan berdasarkan pembacaan saya jugalah. Kalau yang saya baca tu, Tuan Haji menerima banyak pengiktirafan sama ada di peringkat negeri ataupun di peringkat nasional kita sendiri, kan. Kalau boleh saya sebutkan, selain daripada yang Tuan Haji sebut tadi, antaranya adalah Tuan Haji adalah penerima Anugerah Sastrawan Negeri Sabah tahun 2020, kan. Kemudian ada Hadiah Sastra Perdana Malaysia tahun 2008-2019. Tokoh Penyair Islam Sabah tahun 2008, kan. Dan banyak lagi hadiah-hadiah yang Tuan Haji telah diberi pengiktirafan. Dalam bidang penulisan pula, Tuan Haji menerbitkan hasil-hasil karya Tuan Haji diterbitkan di media-media masa, betul? Seperti Utusan Borneo, Sabah Times, Harian Express. Kalau di peringkat nasional tu, di BP juga Tuan Haji aktif kan, menerbitkan buku-buku. Begitulah. Dan
sejak seperti yang Tuan Haji kata, lebih daripada 4 dekad Tuan Haji menyumbangkan hasil Tuan Haji punya kerahan idea di dalam bidang ni. Mungkin pastinya ada satu benda yang memacu, yang memberi inspirasi kepada Tuan Haji untuk terus tekal dalam bidang ini kan. Sebab bukan semua orang ada bakat seperti itu Tuan Haji, betul? Betul. Mungkin boleh Tuan Haji kongsikan. Betul. Ini kita sebagai manusia lah kan, memang manusia lah kan, sebagai insan biasa lah kan. Kita ada macam apa yang kita katakan sebagai kelebihan-kelebihan tertentu lah yang menjadi satu mekanisme untuk kita menyampaikan pemikiran. Ya, ada seorang tu dia dalam bentuk yang agak terbuka dan saya barangkali tidak begitu terbuka Menulis. dalam bentuk tulisan. Misalnya kalau kita mau meledakkan kita punya amarah, misalnya kalau secara terbuka itu kan menimbulkan satu kesan yang lain kan. Jadi cara yang paling sesuai saya ingat melalui penulisan. Dan betul, itu saya lakukan sejak saya mula menulis dulu. Karya pertama saya pun memang karya-karya yang protes. Oh ya, Ya, betul. mengapa judulnya lah. Pertanyaan, Betul, pertanyaan. Ya, saya agak muskil dengan situasi masyarakat pada masa itu. Sebenarnya sekarang pun masih lagi ya masyarakat yang banyak masalah yang berlaku lah kan. Jadi mulai pusing gitu. Jadi sampai sekarang pun saya menulis yang berkaitan macam itu. Tapi tema-tema yang saya buat pelbagai lah. Guru saya, Almarhum Sosro Negara Kemala, Datuk Ahmad Kamal Abdullah, dia mengatakan puisi saya lebih kepada Islami lah. Kebetulan dia pun memang dunia kreatif dia Islami kan. Mulai saya berguru ya dengan Datuk Arif bin Arif di Sabah kan. Puisi-puisi Islami. Penulis juga. Iya, betul. Jadi kan tapi dalam karya-karya kita akan boleh tulis apapun sebenarnya kan. Kita boleh memilih karya-karya Islami ataupun karya-karya yang bersifat kemanusiaan, kemasyarakatan kan, kemasyarakatan ataupun yang hal-hal yang dominan pada situasi lah, misalnya politik kan, misalnya dengan kemanusiaan apa yang berlaku di negara-negara luar, misalnya di Palestina, berlaku di Rohingya contohnya, ataupun berlaku di yang lepas tu misalnya yang berlaku di Baghdad atau di Irak kan. Jadi kan banyaklah. Tapi sekarang yang jelas kenapa saya memilih penulisan ini sebagai satu mekanisme lah, satu alat untuk menyampaikan pemikiran. Itulah agar lebih selesa lah kan. Satu kan yang baiknya tu kita boleh menguasai bahasa dan malah kita boleh merekayasa kata-kata yang baru. Sebab sekarang saya pernah berguru juga masa saya berbengkel sastra di Jakarta kan. Dia kata karya yang baik ialah apabila penulis itu mampu mengutarakan kata-kata yang baru, bernas, dan tidak pernah orang buat. Betul. Dan saya kadang-kadang kalau Anda ingin melihat karya-karya di buku-buku yang saya tulis, saya ada lebih kurang 15 lah buku sekarang sudah. 15 buah buku. Yang terpaling tahun puisi, 2023 ya. ada terbitannya. So yang terakhir ada yang ke 15 baru ini. Jadi boleh dilihat tuh ada kata-kata yang mungkin barulah. Mungkin kalau ada seorang rasa Dia tidak saya kalau tidak orang paham. awam yang bisa dia tidak akan faham. Tidak paham. Karya-karya sudah abadi ini tidak paham, sampai ada rakan mengatakan kalau nak mencari karya-karya susah dipaham, carilah Hasudah Abadi kata. Jadi maknanya itu satu kata ni trend ataupun trademark ataupun tanda aras kepada seseorang lah kan. Macam saya kata saya kena membuat satu yang baru. Sehingga kadang-kadang sebulan 2 bulan tu tiada karya. Sebab saya tidak dapat berjumpa kata-kata yang sesuai untuk ilham tu. Ya, kan kata-kata. Jadi satu yang saya tip yang boleh dibagikan, kadang-kadang yang saya kena paksa. Biasanya Tuan Haji buat apa bila begitu?
bila buntu kan Iya. kata orang kan, apa yang biasanya? Jadi diam saja. Dia diam saja kan. Tapi kadang-kadang berlaku juga di mana kita terkesan ataupun ada inspirasi yang kita mungkin menjadi ilham bila kita membaca ataupun kita melihat biasanya di Facebook tuh kan bila kita scroll kan banyak banyak peristiwa yang boleh kita, tapi ada masa yang memang tidak juga buntu juga, tapi cara saya mau menuliskan saya paksa. Oh, benda tu. Iya, saya paksa. Contoh beginilah. Macam tahun ini kan, saya ingin membuat satu buku. Saya kena menyiapkan bulan Ramadan ni kan, kena menyiapkan satu buku dan puisi itu lebih kurang 50 atau 70 buah karya. Dan sekarang sudah ada 45. Oh. Sekarang ni sudah. Jadi kan saya paksa. Kalau saya tidak paksa, saya tidak akan tapi itulah dalam keadaan paksa itu akan berlaku di mana mungkin karya kita agak kacau lah, ya, kasar kan. Jadi tidak masalah. Yang penting kita telah melahirkan karya dalam tempo sebulan sudah lalu kan, sejak Ramadan, Syaban lagi saya buat. Ada 45 buah karya sudah. Memang agak babaur lah, dan kita ada masa untuk memurnikannya lagi. Tapi itu saya target pada tahun ini saya akan menyiapkan 2 buah buku lagi. Mananya buku sudah dihantar ke IDBP, Dewan Bahasa Pustaka, dan proses penerbitan, dan sebuah lagi ni akan diterbitkan oleh Ikatan Tulis Sabah lah. Jadi tahun ini ada 2 buku insyaAllah lah. Dia itu cabaran dia tu, kena melawan kebiasaan. Kita tidak, salah satu buku saya bertajuk Melawan Kebiasaan. Itu 2023 dia keluar, ya, betul. Jadi melawan kebiasaan itu maknanya kita kena berani keluar daripada keluar daripada kebiasaan tu. Jadi tidak boleh dalam duduk selesa, diam-diam kan. Memang tidak ada karya, kita kena macam kita mencari rezeki bahkan. Betul. Kita kena mencari sebab. Kita mencari. InsyaAllah. Baik. Sebelum kita ke segmen ini tadi, kita disajikan, dihidangkan dengan lantunan puisi. Betul, Tuan Haji? Yang disampaikan oleh Tuan Haji yang bertajuk Saum. Betul. Adakah Saum ini termasuk dalam 45 karya yang tadi disebutkan tu? Sebenarnya tidak. Tidak. Saum ini sebenarnya karya yang telah saya buat lama juga sudah. Dan bila saya lihat balik, biar agak lain sikit lah kan. Biarpun puisi ini punya pesan yang biasa, pesanan-pesanan yang biasa lah untuk kita menelaah semula tentang bab-bab mengenai dengan waktu, kehidupan, perjalanan spiritual seseorang, dan dalam kehidupan kita ni kan, kita tidak berlari daripada menemui atau mungkin diri kita sendiri yang kita mungkin agak lalai atau lupa. Kan kita mungkin kadang merasa sombong, kita merasa angkuh, kita mungkin merasa lupa kepada apa yang di suruhan Allah Subhanahu Wa Taala. Dilupa pesan-pesan orang tua misalnya gitu kan. Jadi saum ini adalah puasa lah kan. Selain pada Syam. Jadi berpuasa ini adalah satu tarbiyah kan. Jadi saya pikir macam itulah di mana kita melalui tarbiyah ini kita dapat menerima sesuatu lah daripada satu ibadah yang kita lakukan setiap tahun kan. Betul. Tapi sebenarnya puasa ini sebenarnya setiap ada waktu-waktu tertentu yang kita boleh puasa sunatkan. Betul. Tapi yang ini pula ini puasa yang ini dia puasa yang Ruhi, yang wajib. Betul. Kan puasa Ramadan puasa yang wajib kan. Jadi itulah yang saya lihat dalam puisi itu. Puisi saum Ya, saum itu. Seperti yang Tuan Haji katakan, saya setujulah. Saum atau puasa itu adalah satu kewajipan kepada umat Islam yang mana sebenarnya Ramadan itu spesialnya adalah kerana ia adalah perjalanan kerohanian seseorang. Macam kata Tuan Haji, mentarbiah, perkataan tarbiyah ada mengenang kembali dan memperbaiki diri itu di bulan Ramadan lah yang sepatutnya. Dan saya tertarik dengan bait-bait puisi di sini yang terakhir, iaitu mungkin saya tidak pandai lah berpuisi, saya bacakan saja Tuan Haji. Hidupkan segala waktu, detik dan kesempatan selagi masih ada untuk dilafazkan, diniatkan, dizikirkan
hanya semata kerana Dia yang Maha Agung. Betul. Saya tertarik dengan yang itu, dan mungkin bagi Tuan Haji secara peribadi dalam bait ini yang mana memberi kesan yang sangat kepada Kalau kita Tuan Haji. menyentuh tadi yang Puan bacakan tadi itu, Betul, di hujung. sebenarnya kan masa inilah peluang yang amat besar. Betul. Sebab satu terbiar sendirilah kan. Jadi masa yang digunakan selama 30 hari ataupun 29 hari kan, itu setiap detik tu berharga. Berharga. Jadi kan setiap detik tu ada pahalanya. Betul. Dan ada juga mungkin kurang pahalanya. Kan? Ya, setiap detik tu. Bulan ini memang bulan yang kalau dikatakan sebagai apa dipanggil penghulu segala bulan kan. Dan kita buat kita bersedekah antaranya amal. bagaimana kita membuat apa juga kebaikan kan, apalagi kalau memang yang ibadah teras kan. Betul. Solatnya memperbanyakkan solat sunnah, Baca Qurannya. membaca Al-Quran itu yang paling diutamakan kan, baca Quran. Jadi sebab itu saya menulis begitu, setiap detik itu berharga, sangat berharga. Betul. Sebab kan hari-hari yang lepas tu kan, kita pun tidak tahu apa yang telah kita lakukan. Kita dalam kelalaian. Banyak kelalaian, banyak sekali yang telah kita lakukan kan. Jadi beruntungnya kita lah umat Islam kan, diberikan, dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala 1 bulan. ini 1 bulan Ramadan. Sebab dia ada lagi di mana di hujung bulan itu kita dibagi lagi satu apa, Malam lebih baik malam dari 1000 bulan. malam yang baik daripada 1000 bulan. Bayangkanlah yang tidak ada dialami oleh umat lain. Betul. Masya-Allah. Jadi kan umat Islam kalaulah dapat menggunakanlah peluang yang ada itu kan, itulah yang sebab saya katakan detik-detik itu yang amat berharga. Betul. Kan itu. Betul. Masya-Allah, hebat. Ya. Sangat syarat dengan pesanan-pesanan. Betul. Betul lah. Sebab ingat bila kita berpuasa ini, dia bukan hanya untuk fisik saja, seperti Betul. lapar, dahaga kan. Sebenarnya untuk Ya. roh kita. Kan dalam Imam Ghazali ada menyebut 3 kan. Betul. Satu puasa Ruh, puasa khusus dan puasa khusus. Khusus. Jadi itu kita kan, jadi ada sampai dikatakan bahwa sehingga dikatakan bahwa puasa kita berpuasa hanya pada dahaga saja. Jangan sampai kita hanya dapat lapar dan dahaga. Ya betul. Yang itu. Jadi itulah yang saya dapat tangkap lah daripada penulisan atau penghasilan karya ini lah. Masya-Allah. Alhamdulillah. Baik, mungkin sedikit sebelum penutupnya Tuan Haji, Ya. apa yang boleh Tuan Haji kongsikan, pesanan-pesanan atau motivasi kepada insan-insan di luar sana yang mempunyai bakat dan seni? Kerana seperti Tuan Haji kata, bakat dan seni ni memang dianugerahkan, tapi untuk digilap tu dia perlu dipaksa kan Tuan Haji kan. Kadang-kadang insan di luar sana ada benda tu tapi dia tidak tahu ke mana hendak dia halah atau tujukan bakat yang mereka ada tu. Satu memang mereka yang berbakat lah. Sebab kalau tidak bakat susah juga. Ya, walaupun dia paksa, dah jadi juga. Sebab mereka yang minat menulis pun, kadang-kadang bila saya membaca kan, memang ada kegagalan mereka untuk kadang-kadang contohnya melahirkan diksi atau kata-kata terpilih yang tidak berapa terpilih. Tidak berapa terpilih, maksudnya itu agak longgar dan tidak menarik kan. Untuk mewujudkan satu diksi atau kata-kata baharu yang bernas, yang indah kan, memang bukan mudah ya. Kadang-kadang dia makan masa yang lama untuk dicernakan kan. Dan itu satu bakat kena ada. Kemudian keberanian. Ya. Kena ada keberanian. Kadang-kadang kita macam takut. Dia tulis tapi dia simpan. Ya betul. Satu kan, dia tidak berani untuk mencipta satu ungkapan baru. Gitu berlaku yang disebut sebagai klise. Klise itu mesti orang lain sudah buat kan. Kita nak buat begitu. Kita buat satu kelainan. Kalau mampulah. Kalau nak mampu tidak apa-apa. Sebab biasa kita terpengaruh dengan mungkin penulis-penulis ataupun karyawan atau penyair yang sudah menjadi tokoh kan. Dan kita terpengaruh itu. Saya pun karena pernah begitu juga. Saya dulu terpengaruh dengan mentor pertama saya itu Datuk Haji Zaitun Ajmain. Dia masih ada lagi sekarang. Itu aja. Tapi dia di Semenanjung lah. Kemudian karya-karya Datuk Kemala sendiri, Datuk
Samad Said. Itu karya-karya yang selalu saya baca dan terpengaruh dengan cara mereka menuliskan. Tapi kita tidak meniru lah. Tidak meniru. Tapi kita mengikut bagaimana dong memilih diksi-diksi dan teknik penulisan mereka. Itu kena ada. Dan perlu juga mereka yang ingin cenderung dalam bidang penulisan kreatif nih, khususnya puisi lah kan, atau bahkan cerpen dan novel, ialah kerajinan mereka membaca. Pilih karya-karya yang bagus, ya. Jangan karya-karya picisan, karya yang bagus. Contoh kalau buat novel, bacalah karya-karya yang di Malaysia lah. Kalau negara luar kita mungkin boleh, mereka boleh milih lah kan. Kalau di Sabah ni mungkin boleh lah baca karya-karya seperti novelis Rohaini Madarin contoh lah kan, yang kira ekstremis kan, ataupun seseorang negeri Sabah Azmanuddin mereka ni, ataupun kalau cerpen Datuk Jasim Madlani, mereka memiliki kecenderungan karya yang baik kan. Dan kalau penulis puisi pula selain pada saya, barangkali kalau mau dijadikan idola lah kan, kalau tidak pun apa-apa juga. Contoh Dr. Narawih Haji Kata, Dr. Ramzah Dambul, Datuk Ramzah Dambul sendiri ya, yang memang konsisten puisi dan juga dodelnya. Tu dia seorang yang lain-lain tu banyak kena begitulah. Mereka yang ingin cenderung dalam bidang tulisan kreatif kena rajin membaca dan berusaha menulis teruslah, jangan ada masa berhenti, kena selalu kan gitu kan. Kalau tidak memang tidak kayak bahkan macam penulis-penulis yang sudah mapan sekalipun, kalau dia berhenti dia akan mengulang semula, dia akan tergagap-gagap macam mana mau mencari diksi yang baru kan. Dan bila melihat memang karya dia akan lari daripada kebiasaan dia. Itulah yang saya memang ramai di negeri Sabah kan, memang ramai yang yang bakat-bakat baru lah kan. Betul. Dengan di ITM di sini pun ada yang mereka yang ada bakat tu. Cuma mereka ni mungkin belum lagi ke depan lagi. Sangat satu dorongan ya. Kalau saya, siapa yang mendorong saya menuliskan, sebenarnya memang adalah situasi satu kan. Kalau ibu bapa tu memang tak sangat lah. Bapa kan di kampung. Saya berada di KK ni, rakan-rakan lah kan. Dan juga pengaruh daripada penulis-penulis terkenal lah di negara kita ni kan. Alhamdulillah. Itulah pesanannya, teruskan mencari, menambah ilmu dan jangan pernah putus asa. Ya betul. Itu salah kunci dia lah, insyaAllah. Baik Tuan Haji, okeylah, untuk penutupnya saya beri Tuan Haji peluang untuk mungkin ada sedikit pengumuman atau hebahan atau pesanan kepada pendengar-pendengar kita. Silakan Tuan Haji. Oh ya. Sebenarnya Ramadan ya. Sebenarnya Ramadan ni kita gunakanlah peluang yang ada tu kan. Kalau misalnya sebagai individu biasa, kita memperkasakan lagi lah ya ibadah yang telah pun kita dianugerahkan oleh Allah SWT kan, menambah lagi lah ya, yang kita telah buat. Kalau sebelum ni kita mungkin hanya 10%, kita keseningkat lah mungkin sampai 90% gitu kan. Jadi itu sebagai individu. Dan kemudian kepada para penulis lah ya, saya suka juga lah menyentuh tentang ini, supaya berkarya tu kita tetapkan niat kita. Betul. Itu kita tu apa? Itu kena jelas kan. Jangan kita menulis macam ni ialah dengan niat yang tidak begitu baiklah kan. Memanglah sebagai seorang penulis, kita memang ada sesuatu yang kita ingin sampaikan kan. Ya, tapi tidak, kita kena hal-hal yang memberi kebaikan lah kepada pembaca, pada masyarakat, supaya apa yang kita tulis itu menjadi asbab untuk kita ke surga. Betul. Kan? Betul. Itu yang paling penting lah kan. Dan tidak menimbulkan sesuatu yang tidak kita inginkan, masyarakat inginkan, atau bahkan agama kita tidak mau melihat karya-karya kita ni karya-karya pecisan yang tidak memberi makna. Itu yang saya harap kita dapat utamakan, insyaAllah kan? InsyaAllah. Seperti yang Tuan Haji pesan, dalam apapun bidang kita, yang sebaiknya kita memberi manfaat kepada orang lain. Ya, Tuan Haji. Baik. Saya kira masa yang kita ada ni sebenarnya sangat mencemburui dan tidak menggambarkan sebab pengalaman dan
perjalanan Ya. Tuan Haji dalam bidang ni sangat panjang dan sangat besar lah. Jadi mungkin 30 minit yang ada ni tidak merangkumi keseluruhannya kan Tuan Haji. Kan mungkin insya-Allah kalau ada di ruang dan masa yang lain kita akan bertemu lagi insya-Allah, dan Ya, terima kasih Tuan Ya. Haji sekali lagi kerana sudi berkongsi dengan kami dengan pesanan-pesanan yang syarat. InsyaAllah kami sangat menghargainya dan kita akan kalau boleh kita aplikasikan dalam kehidupan kita insyaAllah. Dan Amin. InsyaAllah. insyaAllah terima kasih, dan terima kasih kepada semua yang bersama kita dari mula hingga akhir. InsyaAllah itu saja dari kami. Salam Ramadan Karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.